zien faix, taaih Ziouv Tin-Hungh benx zinh mbuo souv duqv wuonv, Ziouv nyei gong zien-zien fu-sux. Ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh maiv hnangv maah! Tov benx yie mingh tengx yie souv duqv wuonv, laengz daaih zien mingh ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zungv kuv fienx Ziouv gengh gorngv haic. Oix ei zien Ging-Sou njaaux nyei waac, ziouc ei zien Ziouv paaiv bun nyei gong, yietc dingc hnyouv hungh zien mingh dingc haaix nyei gong, bun zien hnyouv yaac sienx taux ninh. Oix longc nzengc hnyouv yaac longc nzengc qaqv, bun Tin-Hungh nyei guoqv zanc jienv mingh. Laengz fu-sux Ziouv nyei gong bun ganh jienv mingh, taux Ziouv, Ziouv Yesu nzuonx daaih. Ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh maiv hnangv maah! Tov benx yie mingh tengx yie souv duqv wuonv, laengz ganh jienv mingh ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zungv kuv fienx Ziouv gengh gorngv haic. Ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh maiv hnangv maah! Tov benx yie mingh tengx yie souv duqv wuonv, laengz ganh jienv mingh ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zungv kuv fienx Ziouv gengh gorngv haic. Laengz zungv kuv fienx Ziouv gengh gorngv haic. Tov zuov yietv mienh mbuo yietc zungv oc, mbuo haiz longx hnyouv haic, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic. Mbuo jiez gorn se bungx mv diuh nduov wuov dienx taaih buangv 30 hnyangx nyei nzung. Ninh nor haiz bun mienh yietc zungv duqv muangx haiz yaac duqv tengx jienv hoqc. Laah, gorngv waac ziex deix fin-saeng yaac ziex deix mienh muoz laah. Za'gengh yie gauh kaeqv yaac fih hnangv nyei, za'gengh yie bun ga'lienh fin-saeng oc. Za'gengh yie bun fih hnangv. Aa, nor gengh oc, aav lamh taux domh zuangx wuic aqv. Liuz aqv, yiem naaiv 26, 27, 28 faah hlaax naaiv oc, yiem naaiv Taiv deic oc, yiem wuov domh zuangx dorngx Maiv Janv Zingh Haiv deic naaiv mbuo oix hoic domh zuangx wuic liuz, yiem naaiv domh zuangx wuic nyei gu'nyuoz mbuo yaac aengx bangc naaiv norm wuic gu'nyuoz mbuo yaac aengx hoqc dienx taaih buangv 30 hnyangx. Hnamv daaih yiem naaiv gu'nyuoz mbuo aengx maaih ziex nyungc nyei duqv hoqc hiuv laeh lengc jeiv nyei oc. Wuov, maaih naaiv diuh nzung oc, lengc jeiv nyei gorngv taux dienx taaih duqv 30 hnyangx. Gauh kaeqv aqv, diuh nzung haaix dauh fiev daaih nor? Yie caux jienv wuov, Jiem En fin-saeng, yie mbuo i dauh. Zien-zien naaiv benx zuqc wuov, mv diuh pou naaiv benx zuqc yie mbuo nyei CCT fai naaiv, wuov yie mbuo nyei, yie mbuo Taiv deic se maaih buo norm gorn hlo oc, se maaih yietc norm gorn, mbuo Janx-Taiv deic hieh สภา nor. Nduov maaih mv diuh nzung yiem jienv ninh mbuo nyei sou nyei naaiv, yie mbuo zorqv daaih faan liuz naaiv tiuv deix waac benx dienx taaih nyei nzung. Pou naaiv se maaih ziangx mingh lorqc, pou zoux mbuo mv zuqc ganh mbenc pou. Naaiv se bun mienh muoz hiuv deix nor. Mienh muoz mbuo yiem fatv yiem go yiem naaiv oc, naaiv norm hlaax 26 hnangv 28 yiem naaiv Taiv deic, yiem naaiv Janx-Laauv, Janx-Lauv deic fai Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, dongh mbuo haih maaih qangx duqv daaih bieqc naaiv norm wuic mbenc jienv oc, daaih bieqc naaiv norm wuic hoqc 30 hnyangx orqc, bieqc naaiv domh zuangx wuic mbuo aengx juangc jienv hoqc 30 hnyangx dienx taaih orqc. Ga'kaeqv yiem naaiv dienx taaih mbuo hoqc 30 hnyangx maaih deix nyungc zingh nyeiz, maaih วิทยุ bun mienh muoz fai? Mbuo heuc ndaaih naaic heuc วิทยุ mv baac mbuo mv bung Taiv deic naaiv heuc วิทยุ naaic daaih duqv nyei, ndau wuov heuc ndaaih oc. Maaih ndaaih nyei yaac maaih ndau wuov haav, ndau wuov Janx-Zei naaic heuc tengx nyeiz nor, baac yie mbuo mv bung naaic heuc ndau wuov SIM fai mv zeiz SIM, heuc SD card oc. SIM card, SIM card ninh maaih dapv jienv waac wuov, dapv jienv dienx taaih nyei waac, dapv jienv nzung, dapv jienv Ging-Sou wuov, caux jienv ndau wuov naaiv ndau wuov ndaaih fai วิทยุ naaic yaac maaih dorh jienv mingh nyei oc, dorh jienv mingh dongh ndau wuov mienh muoz za'gengh qiemx zuqc fai oix longc nyei, bun taux gox deix baan mv nangc haih, hnangv gorngv haih pan ndau wuov naaiv mbuo nyei phone la'haaix fai haaix nor la'haaix nor, kuv binc dorh mingh bun gox deix baan. Liuz nor lingc jienv nyei Laauh Guoqv mienh muoz oc, hnangv gorngv guaan taux Laauh Guoqv mienh muoz tengx jienv daaih zien-zien hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh muangx dienx taaih camv nyei, yaac mv deix ndaaih haih tengx duqv mbuo, mbuo nyei mienh muoz camv nyei. Duqv binc daaih liuz nor, Laauh Guoqv naaiv gengh a'hneiv bun mbuo dorh jienv nzuonx lorqc, bun mbuo dorh jienv nzuonx, naaiv jienv nzuonx. Aa, se nor jiu tong deix bun mienh muoz duqv hiuv oc. Nor mienh muoz zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. A'hneiv haic aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Yiem ih hnoi mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv faam hlaax 14, 2025 oc. A'hneiv haic zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz, mv gunv yiem haaix norm guoqv, yiem naaiv Taiv Guoqv fai Laauh Guoqv, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^se, yiem norm-norm dorngx yiem naaiv lungh ndiev dongh meih mbuo cuotv mingh zoux gong fai meih mbuo duqv bieqc daaih caux jienv ih muonz juangc jienv bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih fai nqa'haav meih mbuo aengx duqv da'nqaang daaih mangc se laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv. Yaac bieqc daaih mv duqv la'kuqv oc, zatv chia sẻ bun mbuo nyei jiu-baang doic, bun mbuo mienh muoz weic lengc jeiv nyei mbuo duqv yiem naaiv oc. Ih muonz mbuo se buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou mv baac maaih i dauh fin-saeng ninh mbuo maaih gong nyauv daaih mv duqv bieqc oc. Maaih yie mbuo buo dauh fin-saeng oc, buangh yie mbuo buo dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou liuz aeqv, mbuo zuov yietv zuov nyeic nyei hoqc jienv Ging-Sou mingh. Liuz lengc jeiv nyei oc, ih muonz mbuo hoqc taux Naa^aa^maan duqv zorc longx nor liuz ih muonz maaih naaiv guoqv liemh fin-saeng dorh mbuo hoqc Ging-Sou oc. Laah, se gorngv norm wuic nor, mbuo buangh nzengc mbuo biei biaa laanh nyei oc. Mbuo norm wuic naaiv buangh, yie fuqv fin-saeng daaih yiem norm wuic nyei, da'fih fin-saeng daaih nyei, laaix jien fin-saeng yaac mingh nyei, yie mv baac caux jienv mingh. Liuz nor guoqv liemh fin-saeng mv baac mingh nyei oc, guoqv liemh fin-saeng nor mingh gauh wuov dienx mingh, duqv buatc nyei lorqc, duqv bieqc mingh naaiv duqv buatc. Nor yie mbuo mbenc jienv fin-saeng zunv daaih mbenc jienv gorngv naaiv 30 hnyangx dienx taaih nyei gong dongh fin-saeng maaih buonc zoux naaiv. Gorngv bun ninh yiem wuov Zoom fai oc bungx cuotv wuov norm hnoi wuov. Liuz nor yietc zungv mienh muoz guanh mbuo lorqc. Daaih yie mbuo ih muonz buatc buo laanh hnangv, mv baac taux wuov norm hnoi nor buatc duqv biaa laanh. Se gorngv laah, se gorngv hnamv dienx taaih yaac hnangv yie mbuo nor caux jienv daaih, mv daaih nor weic zuqc yie mbuo lorqc. Yietc zungv daaih oc, yietc zungv daaih buangh doic yiem naaiv domh zuangx wuic oc, yiem naaiv Taiv deic 26 taux 28 oc, yiem naaiv faam hlaax naaiv oc, mbuo daaih buangh doic juangc jienv bieqc naaiv domh zuangx wuic oc. Liuz mbuo aengx bangc jienv yiem naaiv wuic mbuo aengx jangx taux 30 hnyangx dienx taaih duqv liepc daaih taux buangv 30 hnyangx mbuo oix laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor, guoqv liemh fin-saeng aac, gorngv deix waac jiu tong caux mienh muoz oc. Mangc gaax jiex daaih norm leiz-baaix maaih deix hnyungv cuotv fai fin-saeng mv duqv bieqc daaih oc. Oc, zeiz nyei, nduov wuov a'hneiv haic aengx duqv buangh mienh muoz doic yietc zungv nduov wuov, jiex daaih wuov norm leiz-baaix mv duqv buangh se wuov Longc Saan Gorx, Longc Cing nyei gorx wuov dauh ninh butv, ninh maaih deix baengc norm mv baac ninh mv gaengh ei mbuo baamh mienh mangc nor, mbuo hiuv duqv naaic ninh mv gaengh daic oc, mv baac ninh liemh zeih nduov wuov kouv daaih ninh cingx naaic leih baamh gen. Bun ninh naaiv se bun mbuo nyei sienx fim nyei jauv nor ninh za'gengh duqv njien-youh nyei mingh, mv zuqc diev kouv lauh liuz aqv ninh duqv mingh mi'aqv. Mv baac bun mbuo baamh mienh nor dauh dauh dongh mbuo nyei, mbuo hiuv nyei mienh lengc jeiv ninh nyei hmuangv doic naaiv se aqc deix bun ninh mbuo zuqc ninh mbuo hnyouv mv duqv mbenc taux naaiv ninh corc gorngv waac mv gaengh lauh yietc deix ninh zuov leih baamh gen hnangv naaiv nor se mv gunv hnangv haaix nor mbuo baamh mienh mbuo, mbuo Giduc mienh nor mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei orqc. Zuqc Ging-Sou laengz jiez gorngv bun mbuo dauh dauh mbuo duqv guei seix mingh mbuo ziouc duqv caux Tin-Hungh yiem duqv Tin-Hungh mbenc ziangx bun kuh yiem nyei dorngx. Aengx hnangv naaiv mbuo hiuv duqv gorngv maaih norm hnoi mbuo aengx duqv da'nqaang daaih duqv yietc liuz nyei ziangh jienv wuov. Mbuo nyei lingh wuonh naaiv daaih yietc liuz ziangh aqv lorqc. Mbuo nyei buonv-sin mbuo Ging-Sou laengz jienv waac naaiv mbuo hnangv nor. Dongh naaiv se aqc deix bun ninh mbuo, mv baac yie mbuo ganh, yie mbuo ganh yie caux jienv nyei m'sieqv dorn caux mbu'jiem yie mbuo ganh buo dauh se niouv cin ndau go daaih nyei, gox daaih naaiv kouv daaih nyei, mv baac se laengz zingh Tin-Hungh mingh longx nyei nzuonx daaih, laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc, dorh jienv fin-saeng mbuo duqv mingh taux ndiev Portland jiu-baang orqc, deix hnyouv orqc, bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, hnangv naaiv nor. Naaiv kaav norm ziangh hoc mbuo lauh deix mv duqv jiu tong caux mienh muoz, mbuo longc norm ziangh hoc jiu tong caux naaiv dien mienh muoz orqc, weic lengc jeiv nyei mbuo ih muonz maaih buo dauh fin-saeng hnangv, hnamv daaih mbuo longc deix dien ziangh hoc zipv dangh mienh muoz orqc, hnangv naaiv nor. Lengc jeiv nyei ih muonz maaih camv dauh nyei duqv bieqc naaiv daaih oc, laengz zingh, laengz zingh dauh orqc, Ndau Waav Ndi, Maa Jai Sapv oc, Yie Fin-Saeng, Paan orqc, Paa Bi Ndaa, Jiem Sengx oc, Leiz Naaiv Waan orqc, Wiang Muic Liouh orqc, Aa Sai orqc, Sai Za'fin fin-saeng nyei sieqv yiem ndiev Ndangv Ninh Se jiu-baang oc, yaac Muic Sen Dangc yaac duqv bieqc naaiv daaih orqc, gorx-kaeqv. Caux dauh ndau wuov Janx-Zei mbuox mbuox daaih heuc Dangc Daa Daa nor orqc, ninh hiuv duqv ninh longx nyei lorqc, mv baac la'kuqv ninh mbuox ninh za'gengh tov zuiz. Ninh gorngv zorqv yie buo dauh fin-saeng orqc, longx hnyouv oc, longx hnyouv, duqv bieqc daaih. Janx-Zei mienh muoz nor hnangv daaih maaih camv dauh nyei, maaih camv dauh nyei. Naaiv dauh liuz lakv yiem naaiv orqc, dauh liuz lakv buatc taux naaiv, dauh liuz lakv za'gengh naaiv dauh liuz lakv. Ninh gorngv orqc, zuqc yie buo dauh fin-saeng oc, nor dauh liuz lakv, laaix dangh daux gaux weic deix dauh liuz lakv maah. Zeiz nyei, wuov muonz dauh liuz lakv gorngv tov daux gaux weic deix bun dorh haih longx liuz haih duqv mingh wuov jiex wuic nor orqc, hnangv naaiv nor duqv haih longx deix, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv orqc, mangc gaax, hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv dangh mbuo yaac fih hnangv nyei. Liuz, gorx-kaeqv naaiv dorh manv orqc, dorh manv nyaanh yiem naaiv Huili jiu-baang orqc, hnangv naaiv nor yaac dorh manv oc, nor fiev nzaangc naaic jiu tong laengz zingh oc, dorh manv naaiv dingh mbuo oix yaac oix daux gaux weic dorh manv oc, bun dorh manv maaih hnyouv qaqv, maaih sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh, gunv dorh manv jiu tong daaih orqc, gorngv bueix njormh maaih hnyouv huaang, hnyouv nzauh. Tov Tin-Hungh. Ninh gorngv bueix njormh yie buatc ninh bieqc wuov fiev nzaangc njiec nyei camv nyei, njiec wuov Facebook duqv buatc nyei oc, yaac tengx jienv daux gaux weic meih. Duqv maaih hnyouv guaax hnyouv fai bueix njormh. Hnyouv Tin-Hungh, manv muoz, manv muoz. Fih hnangv nyei oc, aengx caux jienv yiem naaiv orqc maaih camv dauh nyei duqv jiu tong daaih maiv gunv yiem naaiv, Lu Fuqv oc, Lu Fuqv, Yangh Wuov Jien Naaiv orqc, yaac Lungh Wuov Jien Naaiv oc, tov zuiz, yaac yiem naaiv orqc, yaac duqv buangh Jiem Fin oc, Jiem Fin Li, yaac duqv bieqc naaiv daaih orqc, zorqv yie orqc, zorqv yie bun taux naaiv Meih oc, dorh Meih dangh สกุลอนุรักษ์ nor orqc, yiem naaiv yiem Bangc Kaa oc, Bangc Kaa laangz, Ndau Jai Jien Ndaa Nonx orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Cietv Sakv oc, Cietv Sakv yaac duqv bieqc naaiv a'hneiv zipv mbuo yietc zungv dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, aengx caux jienv Orn Ni Ndaa oc, Orn Ni Ndaa Jauv, Wuov Ni Gun orqc, yiem wuov jiex Namh Luqv laangz, Namh Luqv jiu-baang nyei mienh muoz Uv Meih orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih gorx-kaeqv. Aengx caux dauh Dangc Orn oc, ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo, laengz zingh oc. Ndau wuov naaiv Janx-Zei mienh muoz yaac tov Ziouv ceix fuqv bun meih fih hnangv nyei. Aengx caux dauh yie ga'naaiv, dauh naaiv heuc ndau wuov Mbaanc Zanc Naanh, tov zuiz la'dongx ndaangc cien. Naaiv Janx-Zei mienh muoz. Aengx caux dauh Faam Waauh oc, Faam Waauh duqv yiem Meiv Guoqv fai? Faam Waanc yiem wuov Kun Paan jiu-baang oc. Faam Waanc, Zai Wuonh fin-saeng nyei m'sieqv dorn oc, Faam Waanc. Yiem haaix norm jiu-baang nyei wuov laaix? Kun Paan oc, สยบุรี Janx-Laauv deic-bung oc. Orv, Laauv Guoqv mienh muoz, orv, Laauv Guoqv mienh muoz, orv, longx hnyouv, longx hnyouv haic. Naaiv gengh haiz jangx taux Laauv Guoqv mienh muoz lorqc. Mbenc jienv hnyouv maaih norm hnoi haih mingh duqv taux Laauv Guoqv mv bei. Haiz oix mingh haic nitv fatv nyei, mv baac mv maaih ziangh hoc mingh. Hnangv daaih lauh duqv mingh. Naaiv mbuo Janx-Taiv mienh muoz camv nyei, ninh buatc maaih camv dauh nyei. Taux naaiv wuic naaiv heuc ninh mbuo hauv jienv fam mbouh daaih maah laah oc. Fam mbouh daaih koi naaiv dienx taaih nyei wuic naaiv longx haic. Fam mbouh, fam mbouh. Liemh zeih, liemh zeih ih muonz jangx taux mbuo mingh fam mbouh aqv. Fam mbouh hopv jienv daaih naaiv zouv nyanc, gengh kuv fam mbouh aqv. Mienh muoz, nor mienh muoz daaih wuic nor la'kuqv oc, maaih jai hlopv jai, maaih aapv hlopv aapv oc, maaih aapv se hlopv. faan mbou fai hlorqv sopc daaih yaac duqv nyei oc. Hnangv naaic nor, se mbuo daaih wuic oc, taux jien daaih wuic, maaih hnyouv gorngv oix fongc horc bieqc wuic fai naaic, gunv dorh jienv daaih. Se gorngv maiv hnyouv yaac mv benx hnyouv oc. Maiv hnyouv nor mbuo yaac mbenc jienv mbuo nyei sin hnyouv lingh wuonh daaih buangh doic yiem naaiv wuic weic duqv juangc jienv laanh ceix laanh oc. Hnangv naaiv maaih gorngv dorh yienc bun duqv buo norm mba'nziu daaih, dorh yienc hlorpv jienv aapv faaux jiex ndaix daaih naaiv. Dorh yienc nor yiem Meiv Guoqv naaic mv zeiz aapv loh, oix zuqc wuov ken ngongh daaih. Yiem haaix, ken ngongh faaux jiex ndaix, ken dauh njaih oc. Hnangv naaic nor, caux jienv daaih naaiv oc, mbuo koi wuic daaih mbuo yiem naaiv wuic mborqv nyanc. Laengz zingh oc, laengz zingh dorh yienc oc, dorh yienc Hendrik oc, duqv zanc-zanc caux jienv mbuo yiem naaiv buangh doic yiem naaiv zimh jienv mbuo Iu-Mienh dienx taaih oc, yaac aengx maaih buonc dengv, yie maaih buonc dengv yie zoux gong yiem naaiv mungv naanv oc. Laengz zingh camv oc, dorh yienc aac. Ih zanc daaih wuov Bienh Da'gueix oc, mbuo nyei mienh muoz dongh muangx dienx taaih, jien muangx dienx taaih, ninh yiem Bắc Sơn jiu-baang, yiem Bắc Sơn jiu-baang, yiem Bắc Sơn laangz, huyện naaiv, ninh fiev ndaangc daaih naaiv ninh gorngv, o, baengh orn oc, fin-saeng, Ih hnoi mbuo ndaanh fin-saeng hnangv orqc. Ninh gorngv wuov deix i dauh biaux gong fai nyei, baengh orn oc fin-saeng aac, ih hnoi mbuo laanh fin-saeng hnangv fai? Zeiz nyei oc, zeiz nyei, Faan Da'gueix aac. Maaih buo dauh aqv. Maaih buo dauh nor se daaih maaih ziangh hoc doqc deix mbuo nyei nzaangc, mbuo fiev nzaangc daaih nor maah. Gorngv daaih biaa laanh aqv, nzaeng jienv gorngv maiv ziangh hoc doqc mbuo nyei nzaangc. Nor se laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, hnangv longc deix ziangh hoc buangh mbuo jiu tong caux mbuo yiem naaiv norm ziangh hoc. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yiem jiez gorn, yiem jiez gorn dongh mbuo hnoi mbuo mv gaengh maaih Facebook, mv gaengh maaih YouTube oc, wuov bungx cuotv wuov ndaaih fai bungx cuotv wuov dienx taaih kungx muangx qiex wuov oc. Naaiv meih mbuo yaac zimh jienv taux ih zanc oc, ih zanc mbuo yaac maaih, laengz zingh Tin-Hungh ih zanc janx ninh mbuo yaac hnamv cuotv zoux naaiv deix oc, Facebook fai YouTube daaih oc, mbuo aengx duqv jiez gorn yiem naaiv hmien doic hmien haih duqv buatc hmien doic, jiu tong doic. Naaiv gengh benx longx haic nyei qangx bun mbuo. Laengz zingh mbuo zimh jienv hoqc hiuv gan jienv Iu-Mienh dienx taaih oc. Hnangv naaic nor hnangv gorngv nor, jiex daaih mbuo gengh laengz zingh oc, mbuo hnamv haic dienx taaih liuz mv guangc doic oc, zimh jienv liuz hoqc hiuv. Laengz jienv nyei oc, hnangv ih muonz oc, leiz-baaix hmz yiem naaiv Taiv deic oc, mbuo yaac duqv yiem Meiv Guoqv nor, leiz-baaix hmz lungh ndorm zanc nziouv nyei mbuo aengx bieqc daaih buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou. Liuz mbuo aengx zueih yietv zueih nyeic nyei hoqc jienv Ging-Sou oc. Ih muonz laengz jienv nyei hoqc taux Naa^aa^maan duqv zorc longx. Hnangv ndaangc mbuo oix zimh borqv jienv naaiv Ging-Sou hoqc jienv mingh nor, mbuo daux gaux weic diqv jienv mienh muoz oc. Yiem naaiv oc daux gaux weic Wuonh Sen Youz oc, dongh wuov hnoi mbuo buatc cuotv dienx taaih fai ninh ganh bungx cuotv deix Facebook oc, hnangv naaic nor gorngv butv nyei baengc yie mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac yie mbuo daux gaux weic oc, Taiv deic mv bung fai yie mbuo mv haih jiex, mv baac yie mbuo daux gaux weic oc, daux gaux weic Wuonh Sen Youz, daux gaux weic Maiv Nyaanh dorh oc, yiem Hueix Lih oc, laangz jiu-baang doic daux gaux weic oc, dorh Maiv Nyaanh, dorh Maiv Nyaanh ninh ganh haiz bueix nangh njormh oc, hnangv naaic nor haiz hnyouv hmuangx hnyouv nzauh, hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv oc. Jangx dorh Maiv Nyaanh fiev daaih gorngv laengz zingh oc, aengx daux gaux weic wuov dorh Liuz Lakv oc, dorh Liuz Lakv yaac oix tov Tin-Hungh ganh tengx tipv qaqv zorc longx yaac haih duqv caux jienv mingh wuic liaeqv daux gaux weic, wuic caux jienv oc, mbuo nyei domh zuangx wuic yiem naaiv oc, dinh norm leiz-baaix, i norm leiz-baaix hnangv taux aqv, 26, 27, 28 naaiv oc, hnangv naaic nor norm ziangh hoc mbuo gapv hnyouv daux gaux oc, yie dorh mbuo daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv, yie mbuo ceng yietc taaih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc, maaih qaqv yaac maaih hatc maaz nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo cingx daaih jouh meih, bangc meih, kaux meih. Ziouv aac, Ziouv, mv gunv meih yiem jienv norm-norm dorngx, meih gunv jienv norm-norm dorngx, mv gunv yie mbuo yiem haaix norm dorngx, yie mbuo heuc taux meih, meih zungv muangx haiz yie mbuo, meih zungv haih tengx duqv yie mbuo. Yie mbuo za'gengh ceng taaih meih. Mv gunv yie mbuo yiem naaiv, yie mbuo yaac haih daux gaux weic maiv mienh jiu-baang doic yiem Meiv Guoqv fai yiem Laauv Guoqv, Janx-Zei Guoqv fai yiem ganh norm laangz ganh norm dorngx, Tin-Hungh zungv hiuv nzengc, Tin-Hungh zungv yiem norm dorngx, Tin-Hungh zungv muangx haiz, Tin-Hungh zungv haih zorc taux ninh mbuo. Hnangv naaiv laengz jienv nyei yie mbuo jangx taux naaiv dauh Wuonh Sen Youz oc, ninh yiem wuov deic-bung dongh yie mbuo duqv zipv fienx se haiz gorngv ninh mv longx butv baengc kouv nyei, mv bieqc hnyouv taux ninh mbuo butv naaiv deix baengc, zoux gorngv deix Janx-Zei nyei waac, mv baac Tin-Hungh zungv hiuv nzengc. Ziouv, Ziouv, tov meih ganh korv-lienh, tov meih sung meih mbuo, maaih qaqv maaih hanc maaih nyei buoz maanz yaac zorc ninh, tengx ninh oc, bun ninh haih duqv zorc longx yiem Tin-Hungh nza'hmien, weic bun ninh aengx haih duqv souv jiez sin daaih benx zingh ginx yaac aengx fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh buatc ninh yietc dauh mienh lunx mienh buatc jorm hnyouv nyei lorz Tin-Hungh weic oix fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ganh aengx tengx orn hnyouv ninh nyei m'sieqv dorn, ninh muoz-doic, caux jienv ninh fu'jueiv gu'nguaaz. Tov meih aengx jangx taux Ziouv aac Ziouv, daux gaux weic, yie mbuo daux gaux weic dorc Maiv Nyaanh oc, dorc Maiv Nyaanh yiem naaiv huin laangz jiu-baang doic naaiv. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac orn tengx dorc Maiv Nyaanh weic zuqc liuz jeiv nyei ninh ganh haih bueix mv njormh, haih hnyouv huaang hnyouv nzauh, maaih qangx ninh ganh haih nyiemv wuom-mueic liouc cuotv. Ziouv aac Ziouv, tov Tin-Hungh meih dorc Maiv Nyaanh, meih yaac hiuv duqv gorngv dorc Maiv Nyaanh buangh nyei kouv naanc, meih zungv oix tengx ninh ndaam. Tov meih ganh tengx ninh, tengx ninh oc. Meih ganh gorngv haaix dauh hnangv nyei ga'naaiv hniev gunv daaih lorz meih, meih oix bun ninh mbuo duqv hitv kuonx, meih oix tengx ninh mbuo zipv ninh buix, zipv ninh ga'naaiv ndaam. Tov meih ganh tengx zipv dorc Maiv nyei ga'naaiv buix ga'naaiv ndaam, dongh yie mbuo mangc mv buatc, yie mbuo mv hiuv duqv, dongh yiem ninh hnyouv ndo ndo, dongh ninh ganh nzauh, dongh ninh ganh haiz mv hiuv duqv gorngv oix haaix nor gorngv cuotv daaih. Mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv Tin-Hungh ganh hiuv nyei. Ziouv Tin-Hungh zungv hiuv yie mbuo hnyouv ndo ndo jiex nyei dorngx, yie mbuo mv gaengh gorngv cuotv, meih ganh zungv hiuv nyei. Hnangv nor meih hiuv duqv dorc Maiv nyei, dongh ninh qiemx zuqc nyei. Tov meih ganh tengx orn hnyouv, zorqv ninh nqoi ninh nyei yietc nzauh nyei jauv, kuonx hnyouv nyei jauv, bueix njormh nyei jauv, baengc tongx nyei jauv, bun ninh haih duqv orn nyei yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Yaac tov ninh ganh tengx jangx taux naaiv dorc Liuz Lakv oc. Ziouv, Ziouv, yietc dauh dorc dongh ninh maaih Tin-Hungh, mv baac yie mbuo yiem naaiv norm baamh gen yie mbuo maaih naaiv deix baengc tongx nyauv yie mbuo nyei maengc, hoic yie mbuo nyei sin zaangc. Ziex ziex dauh mienh muoz gorx-youz dorc muoc yaac duqv buangh hnangv dorc Liuz Lakv nor, yaac fih hnangv nyei buangh yie mbuo. Mv baac yie mbuo maaih lamh hnamv maaih lamh kaux yiem Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv yie mbuo nyei sin zaangc hei jienv njiec, yie mbuo buangh baengc tongx, mv baac yie mbuo nyei sienx fim mv mau. Yie mbuo maaih sienx fim aengx hlo jienv faaux yiem Ziouv Tin-Hungh. Zingh Ziouv Tin-Hungh dorc Liuz Lakv yaac hnangv naaiv nor, ninh nyei baengc, ninh buangh nyei baengc mv zeiz gorngv zoux bun ninh hnamv Ziouv Tin-Hungh zoqc njiec, mv baac dongh ninh nyei baengc, ninh buangh nyei baengc yietc zungv aengx zoux bun ninh jaa hnamv Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh camv jienv faaux. Ganh tengx yaac korv-lienh. Tov Tin-Hungh aengx tengx jangx taux yiem naaiv 26, 27, 28 naaiv faam hlaax, yiem naaiv Taiv deic hnyangx-hnyangx faam hlaax yie mbuo maaih domh zuangx wuic. Ziouv tov meih ganh yaac fih hnangv nyei tengx dorh jienv ceix en ceix fuqv njiec naaiv norm wuic. Mienh muoz gorx-youz dorc muoc, mv gunv yiem naaiv Taiv deic fai yiem Laauv Guoqv fai Janx-Zei Guoqv fai yiem Meiv Guoqv fai haaix ndau, dongh ninh mbuo oix mbenc jienv hnyouv daaih, tov meih ganh dorh ninh mbuo bieqc taux naaiv norm wuic, weic bun ninh mbuo duqv hoqc hiuv buangh doic laanh ceix laanh, weic hnangv ih hnyangx nyei hoc dauh, wuic nyei hoc dauh se souv wuonv mbenc ziangx buangh Ziouv. Tov meih ganh tengx yie mbuo, bun yie mbuo yiem naaiv setv mueiz nyei hnoi, bun yie mbuo gengh oix zuqc souv wuonv yiem sienx fim, zaangv wuonv yie mbuo sienx fim. Yie mbuo oix zuqc mbenc ziangx se yie mbuo njiec buoz maaih buonc juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem Tin-Hungh nyei gong cuotv mingh zunh kuv fienx. Tov meih ganh dorh jienv yie mbuo bun kuv fienx hiaamx zunh gormx buangv lungh ndiev, yaac tov meih ganh tengx jienv bun yie mbuo setv mueiz nyei hnoi, yie mbuo ziouc duqv buangh Ziouv dongh Tin-Hungh nzuonx daaih da'nyeic nzunc daaih zipv yie mbuo, yie mbuo duqv buangh Tin-Hungh liuz yie mbuo duqv buangh Ziouv Yesu, Ziouv Yesu aengx zipv jienv yie mbuo nzuonx yiem wuov tin-dorngh njien-youh orn-lorqc nyei dorngx. Yie mbuo gengh maaih lamh hnamv maaih lamh kaux haic. Nor tov Tin-Hungh ganh tengx yie mbuo mbenc yie mbuo nyei hnyouv, mbenc yie mbuo nyei sin, mbenc yie mbuo lungh wuonx, mv dungx bun naaiv baamh gen baeng yie mbuo, torqc yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Nor meih ganh ceix en ceix fuqv njiec taux naaiv norm wuic. Yiem naaiv wuic yie mbuo yaac laengz jeiv nyei aengx jangx taux hoqc 30 hnyangx dienx taaih duqv jiez gorn daaih buangv 30 hnyangx, yie mbuo yaac oix laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv norm wuic caux jienv. Tov meih ganh tengx dorh jienv oc. Fih hnangv nyei, yiem ih muonz yie mbuo aengx oix juangc jienv hoqc Ging-Sou zuqc yietv zuqc nyeic nyei. Tov meih ganh ceix en ceix fuqv bun guv liemh fin-saeng dorh mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc Ging-Sou, taanx Ging-Sou. Tov Singx Lingh ganh dorh jienv yie mbuo jangx taux yiem fuqv fin-saeng, zanc fin-saeng ninh mbuo maaih deix gong ninh mbuo mv duqv bieqc daaih, maiv tov ninh ganh ceix ninh mbuo dongh yiem ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo oc. Yie mbuo ceng taaih meih naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Diuc norm ziangh hoc bun guv liemh fin-saeng oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo aengx duqv buangh liuz duqv juangc jienv wuov. Naaiv deix Ging-Sou se ndaatv deix nyei, mv baac yie haiz se gorngv mbuo doqc mingh nor, mbuo aengx gauh duqv bieqc hnyouv deix naaiv deix jauv-louc oc. Hnangv naaiv maiv haih fungc zoux ndaatv deix nyei, mv baac mbuo doqc, mbuo doqc liuz naaic mbuo daaih gorngv deix eix leiz oc. Wuov, naaiv se yiem Da'nyeic Hungh Douh da'5 zaang da'1 taux 17 yiemc wuov. Naaiv nor mbuo juangc jienv doqc mangc gaax oc. Naa^aa^maan zoux Silie Hungh nyei domh baeng-bieiv. Ninh nyei ziouv funx ninh zoux longc jienv nyei mienh yaac taaih ninh, weic zuqc Ziouv longc ninh tengx Silie Guoqv duqv hingh. Ninh benx yietc dauh mborqv jaax henv nyei mienh, mv baac ninh butv gomh huv baengc. Maaih nzunc Silie nyei ziex guanh baeng mingh mborqv jaax, mingh mborqv I^saa^laa^en Deic-Bung. Wuov zanc ninh mbuo caangv duqv dauh sieqv-faix. Naaiv dauh sieqv-faix fu-sux Naa^aa^maan nyei auv. Wuov dauh sieqv gorngv mbuox ninh nyei ziouv, Naa^aa^maan nyei auv, Feix duqv yie nyei ziouv mingh buangh yiem Saa^maa^lie nyei douc waac mienh. Naaiv dauh mienh haih zorc ninh nyei baengc longx. Naa^aa^maan ziouc mingh mbuox ninh nyei ziouv, Silie Hungh nyei, Silie nyei hungh diex, Wuov dauh I^saa^laa^en sieqv hnangv naaiv nor gorngv. Silie nyei hungh gorngv, Meih gunv mingh aqv maah! Yie ziouc fungx fienx mingh bun I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Naa^aa^maan ziouc cuotv jauv dorh jienv 210 joih-nyaanh caux 43 joih-jiem caux 10 yiemc lui-houx mingh. Ninh dorh mingh bun I^saa^laa^en nyei hungh wuov zeiv fienx hnangv naaiv nor gorngv, Yie fungx naaiv zeiv fienx caux yie nyei domh jien Naa^aa^maan mingh meih naaic weic tov meih zorc ninh ndopv huv nyei, ndopv huv baengc longx. I^saa^laa^en nyei hungh doqc liuz naaiv zeiv fienx, betv ninh nyei lui yaac gorngv, Yie zoux Tin-Hungh, yie zoux Tin-Hungh, haih bun mienh daic, haih bun mienh longx fai? Haih bun mienh nangh fai? Naaiv dauh mienh cingx fungx fienx heuc yie zorc naaiv dauh mienh nyei gomh huv baengc longx. Mangc maah! Ninh kungx lorz sic caux yie nzaeng hnangv. Tin-Hungh nyei mienh, E^li^saa, haiz gorngv hungh diex betv ninh nyei lui, ninh ziouc paaiv mienh mingh gorngv, Weic haaix diuc betv meih nyei lui? Gunv heuc ninh, gunv heuc daaih naaic dauh mienh daaih yie naaiv. Yie ziouc hiuv duqv yiem I^saa^laa^en, ninh ziouc hiuv duqv yiem I^saa^laa^en Mienh Deic-Bung maaih dauh douc waac mienh. Naa^aa^maan ziouc dorh jienv ninh nyei yietc zungv maaz caux maaz-cie mingh dingh jienv E^li^saa nyei gaengh ndaangc. E^li^saa heuc dauh douc waac douc fienx mienh cuotv mingh mbuox Naa^aa^maan, Mingh Jor^ndaen Ndaaih nzaaux 7 nzunc sin, meih nyei orv ziouc longx hnangv loz wuov nor. Meih yaac cing-nzengc aqv. Meih yaac cing-nzengc mi'aqv. Mv baac Naa^aa^maan qiex jiez jienv mingh aqv, mingh mi'aqv. Ninh gorngv, Yie laaic duqv ninh oix cuotv daaih lorz yie souv jienv daux gaux weic heuc Ziouv, ninh nyei Tin-Hungh, nyei mbuox, yaac mangc, yaac huangx buoz yiem buangv, yiem butv baengc nyei dorngx gu'nguaaic zorc yie nyei gomh huv baengc longx. Naa^aa^maan, Ndaa^matv^gatc nyei ndaaih, Aa^mbaa^aa caux Faan^mbaa, maiv zeiz gauh longx I^saa^laa^en nyei diuh diuh wuom fai? Yie yiem wuov nzaaux yaac haih duqv longx cing daaih maiv zeiz fai? Cing-nzengc daaih maiv zeiz fai? Ninh ziouc daaux sin qiex jiez jienv mingh mi'aqv. Mv baac nqa'haav, mv baac Naa^aa^maan nyei bou mingh taux ninh nyei nza'hmien gorngv, Domh Gorx aac, se gorngv wuov dauh douc waac mienh heuc meih zoux yietc nyungc hlo nyei sic, domh gorx m'daaih zoux nyei maiv zeiz? Hnangv naaic, ninh mbuox domh gorx, Mingh nzaaux ziouc cing nzengc daaih, ziouc cing nzengc aqv. Maiv zeiz gauh oix zuqc zoux fai? Naa^aa^maan ziouc ei jienv Tin-Hungh nyei mienh nyei waac njiec Jor^ndaen Ndaaih ziemx siec nzunc. Ninh nyei orv ziouc nzuonx loz hnangv fu'jueiv nyei orv nor, ninh yaac cing nzengc mi'aqv. Naa^aa^maan caux gan ninh nyei yietc zungv mienh nzuonx taux Tin-Hungh nyei mienh wuov, souv jienv E^li^saa nyei nza'hmien gorngv, Ih zanc yie hiuv duqv yiem lungh ndiev maiv maaih Tin-Hungh cuotv liuz yiem I^saa^laa^en Deic-Bung. Ih zanc tov zipv yie, meih nyei bou, oix jiu bun nyei zingh nyeic. E^li^saa dau, Yie ziangv jienv ziangh jienv nyei Ziouv, dongh yie fu-sux wuov dauh laengz waac, yie maiv zipv yietc nyungc. Maiv gunv Naa^aa^maan qaqv tov ninh longc, ninh ngaengc jienv maiv longc. Naa^aa^maan gorngv, Meih za'gengh maiv longc nor, tov meih bun gaux i dauh lorh tor nyei nie yie, meih nyei bou, weic zuqc yiem naaiv mingh meih nyei bou maiv fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv fai longc haaix nyungc ziec haaix dauh zienh cuotv liuz ziec bun Ziouv. Mbuo daux gaux dangh orqc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo jangx taux duqv juangc jienv naaiv doqc daaih naaiv Naa^aa^maan nyei jauv-louc za'gengh peix fuqv nyei. Ziouv aac, nduov, se gorngv yie mbuo hnamv longx ninh nyei jauv-louc, ninh benx yietc dauh dongh wuov maaih mengh nyei mienh, maaih banh zeic nyei mienh, mv baac maaih nyungc ninh ganh zungv maiv haih tengx ninh ganh. Ninh mv gunv go mv baac ninh mingh lorz Ziouv tengx ninh. Ziouv aac, naaiv tov Ziouv tengx yie mbuo juangc jienv hoqc deix sou, tengx yie mbuo lomh nzoih juangc jienv hnamv, mangc gaax yie mbuo hnangv haaix nor cuotv ninh nyei nyungc oc. Ziouv aac, tov Ziouv dorh yie mbuo. Mbuo hnangv naaiv dor ziqc Ziouv oc. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Maiv gunv Naa^aa^maan orqc, naaiv ninh zoux mborqv jaax bieiv, mv baac maiv haih tengx ninh ganh. Se gorngv mbuo ei mbuo baamh mienh mangc nor, mborqv jaax bieiv naaic ninh mbuo mv zeiz, maiv gunv ninh mbuo pou-tong baamh mienh, mv baac yie gorngv taux ninh nyei qaqv, ninh nyei za'eix, ninh maaih banh zeic nyei jauv nor, ninh benx lengc jeiv nyei orqc, maaih naaiv nyungc qaqv haih zoux bieiv, haih dorh ziex baeqv nyei baeng, ziex cin nyei baeng, haih mborqv duqv hingh win-wangv. Pou-tong naaiv nyungc mienh nor, mbuo baamh mienh nor, ninh mbuo za'gengh maaih lingc yaac maaih hatc maaz nyei. Ninh mbuo oix zoux ciouv yaac bun haaix dauh yaac duqv nyei, ninh mbuo oix zoux longx yaac duqv nyei. Mv baac naaiv Naa^aa^maan naaiv ninh benx nyungc mienh mi'aqv. Mv baac maaih yietc diuc dongh ninh ganh maiv haih tengx ninh ganh se gomh huv baengc. Yaac mv hiuv duqv gorngv haaix dauh za'gengh duqv buatc jiex ndau wuov gomh huv baengc nyei mienh, benx hnamv daaih maaih camv nyei mv duqv buatc. Mv baac yie ganh yaac mv duqv buatc jiex za'gengh butv jienv nyei ziangh hoc. Mv baac gomh huv nyei baengc nyei mienh nor, Ging-Sou caux norm dorngx gorngv mbuox mbuo, mbuo mienh nor, ndau wuov yaac mv hiuv duqv gorngv haaix dauh za'gengh benx, mv baac mbuo hiuv duqv ganh fingx mienh maaih camv nyei. Butv naaiv nyungc baengc nyei mienh nor, ninh mbuo nyei buoz, ninh mbuo nyei zaux, ninh mbuo nyei hmien lo haaix, haaix ndau yaac baac, ninh yietv zuqc baengc daaih nor, ninh butv jienv huv jienv mingh. Ninh zinh ndaangc nyei ziangh hoc nor, dongh naaiv Naa^aa^maan nyei ziangh hoc, dongh Ziouv Yesu yiem nyei ziangh hoc se corc maiv maaih ndie haih zorc duqv longx. Mbuo daaih taux naaiv mv baac ih zanc mbuo naaiv jaax lungh ndiev, ih zanc se mv maaih mietc mv baac zinh ndaangc corc maiv haih zorc maiv longx orqc. Ninh butv jienv huv jienv mingh nor, mbu'ndoqv juotc jienv mingh, zaux-ndoqv juotc jienv mingh. Mba'zorng maaih deix ndutv mi'aqv, maaih deix nduov norm yaac mv maaih yaac duqv nyei. Mv baac ninh dongh naaiv nyungc mienh nor, ninh bun peix fuc nyei. Ging-Sou gorngv ninh nduov benx ganh fingx. Ninh dongh ei Ging-Sou ninh benx maiv jiex gaatv nyei mienh, dongh maiv haih duqv zipv Tin-Hungh nyei en nyei mienh orqc. Mv baac naaiv ninh mingh mborqv I^saa^laa^en nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo caangv duqv dauh wuov I^saa^laa^en Mienh nyei sieqv-faix orqc. Mbuo hnamv daaih se gu'nguaaz faix nyei sieqv nyei, coqv hlo, mv gaengh benx sieqv la'haaix, benx naaiv nyungc ninh mbuo caangv daaih zoux naaic, Naa^aa^maan duqv longc nyei auv, duqv longc dauh sieqv zoux ninh nyei bou tengx ninh orqc. Nduov wuov ninh hiuv duqv gorngv ninh qiemx nyei jauv naaic mv maaih haaix dauh haih tengx ninh aqv. Mv gunv ninh mbuo nyei hungh diex, Silie nyei hungh diex wuov zanc se dongh norm ziangh hoc ninh mbuo maaih qaqv hingh ganh norm deic-bung, ganh norm guoqv. Mv baac ninh yaac mv maaih qaqv, ninh mbuo mv maaih ndie-sai, mv maaih ndie haih zorc duqv ninh nyei baengc longx. Naa^aa^maan se gorngv mbuo beiv mbuo wuov nyungc ih jaax nyei ziangh hoc fai wuov jaax nyei ziangh hoc yaac zeiz, mienh naaic muangx dongh wuov maaih mengh nyei mienh, muangx dongh wuov maaih cong-mengh camv maaih lingc nyei mienh. Mv baac naaiv dauh Naa^aa^maan, ninh zatv jienv ninh ganh njiec daaih, ninh muangx naaiv dauh sieqv nyei waac. Naaiv dauh sieqv-bou benx caangv daaih nyei mienh orqc. Bun ninh mbuo mangc se mv maaih jaax-zinh weic zuqc dauh sieqv benx zuqc caangv daaih nyei mienh hnangv, tengx ninh nyei auv zoux bou. Mv baac ninh mv hnangv nor hnamv jienv mingh weic zuqc ninh hnamv taux ninh nyei baengc naaic, ninh mv haih tengx ninh ganh mi'aqv. Maiv maaih haaix dauh hiuv duqv, maiv maaih haaix dauh haih tengx ninh aqv. Ninh ziouc muangx naaic dauh sieqv nyei waac orqc. Sieqv-faix gorngv mbuox ninh mingh buangh Saa^maa^lie nyei douc waac mienh. Naaiv se mbuo hnamv daaih, ninh ei ninh mbuo aengx ei nzunc ninh mbuo nyei, ei nzunc ninh mbuo nyei leiz. Ninh mbuo nyei leiz se yietc norm guoqv mingh nyei mienh nor, ninh mbuo yietc nzengc mingh lorz hungh diex, maiv zeiz mingh lorz dongh wuov, maiv zeiz ei jienv naaiv dauh sieqv-faix gorngv nyei waac mingh wuov lorz Tin-Hungh nyei douc waac mienh orqc. Hnangv naaiv, Naa^aa^maan mingh aeqv, ninh mingh taux ninh se maiv zeiz mingh lorz Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Mv bei fai ninh hnamv jienv mingh lorz hungh diex daaih, hungh diex haih lorz tengx lorz naaic dauh fai, mv baac nduov, Naa^aa^maan aeqv, mingh lorz Saa^maa^lie nyei hungh. Ei mbuo bieqc hnyouv ei, yie mangc deix zaah deix naaiv, naaiv benx zuqc Ye^lo^mbo^am nyei ziangh hoc benx naaic dauh hungh. Nor ninh mingh lorz naaic dauh hungh, ninh doqc, a'jang mbuo doqc jiex daaih wuov zeiv fienx dongh ninh hungh diex fiev daaih bun Naa^aa^maan dorh mingh wuov orqc. Ninh gorngv ninh fungx ninh nyei bou, ninh nyei jien, mborqv jaax nyei bieiv mingh naaic, se laaix ninh maaih gomh huv nyei baengc hoic ninh, mbuo tov, nduov tov I^saa^laa^en Mienh nyei hungh tengx ninh zorc ninh baengc longx nor. Naaic dauh Ye^lo^mbo^am nor, ninh hnamv duqv horpc nyei. Mv gunv ninh zoux nyei sic benx mv maaih eix leiz, mv baac ninh qiex jiez duqv horpc nyei. Ei wuov dauh Silie nyei hungh ninh gorngv taux ninh fungx naaic zeiv fienx gan jienv mingh weic oix tov naaic I^saa^laa^en Mienh nyei hungh tengx zorc naaic gomh huv baengc. Nor, naaic dauh Ye^lo^mbo^am ninh ganh zungv mv hnamv Tin-Hungh, ninh ganh zungv mv bangc Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac ninh gorngv, ninh qiex jiez haiz ninh betv nyei lui gorngv, Yie benx Tin-Hungh fai? Yie haih zorc duqv ninh nyei baengc longx fai? Yie haih bun mienh nangh daaih fai? Naaic gorngv ciouv nyei orqc. Nor, nduov, bun Ye^lo^mbo^am ninh hnangv naaic gorngv liuz, benx dongh wuov maiv lamh longc nyei dorngx. Hnangv naaiv, nduov wuov, E^li^saa haiz naaiv deix waac orqc, haiz naaiv deix waac ninh ziouc gorngv, mbuox wuov Ye^lo^mbò^am, Meih zoux haaix nyungc betv meih nyei lui? Gorngv liuz, E^li^se ninh oix kuinx wuov dauh nyei, ninh mv horpc zuqc hnangv naaic zoux. E^li^saa nyei eix se ninh oix bun nduov wuov ganh fingx mienh lengc jeiv nyei dongh norm ziangh hoc bun Silie nyei hungh, bun Silie nyei yietc norm deic-bung nyei mienh aqv, nduov wuov naaic Naa^aa^maan aqv, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaic I^saa^laa^en corc maaih dauh wuov Tin-Hungh nyei douc waac mienh, corc maaih Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Tin-Hungh nyei douc waac mienh se benx jienv nyei mienh, jienv haic nyei mienh, yiem I^saa^laa^en Deic-Bung, weic zuqc Tin-Hungh caux naaic dauh jiu tong. Tin-Hungh oix bun waac yangh ninh mingh, aengx ninh maaih qaqv zoux camv nyungc nyei mbuoqc horngh nyei sic, zoux ziex nyungc nyei, ninh zoux duqv nyei wuov nyungc. Naaiv nor ninh hnangv naaic gorngv, nduov wuov E^li^saa ziouc bun ninh nyei mienh mingh dorh mbuox Naa^aa^maan daaih taux ninh wuov, taux ninh nyei biauv, souv jienv ninh nyei gaengh ndaangc aqv. Wuov nzunc hnoi mv norm dorngx nor, Naa^aa^maan naaic ninh taaih ninh ganh camv deix mingh. Ninh laaic duqv gorngv ninh benx mborqv jaax bieiv, mborqv jaax nyei baeng nyei bieiv, maaih qaqv maaih lingc nyei. Mv baac dongh naaiv yietc norm dorngx ninh hnangv njoux ninh ganh se ninh butv gomh huv baengc. Ninh laaic duqv ninh taux wuov Tin-Hungh nyei douc waac mienh nyei biauv daaih souv jienv wuov. Tin-Hungh nyei douc waac mienh ziouc oix yiem biauv cuotv daaih zipv ninh, yaac huangx ninh nyei buoz yiem ninh nyei gu'nguaaic, oix tov ninh yiem ninh nyei baengc nyei gu'nguaaic, tov Tin-Hungh zorc ninh nyei baengc hnangv nor zoux. Mv baac nduov E^li^saa ninh maiv zeiz hnangv naaic ei ninh ganh nyei hnyouv zoux. Ninh mbuo hiuv duqv nyei, naaic Naa^aa^maan maiv gaengh taux ninh nyei biauv ga'hlen, maiv gaengh taux I^saa^laa^en Deic-Bung. Ninh, Tin-Hungh zungv bun ninh hiuv ziangx aqv. Tin-Hungh mbuox ziangx ninh aqv. Hnangv naaiv ninh cingx daaih gorngv, bun ninh nyei bou douc waac mienh mingh mbuox Naa^aa^maan, Meih mingh wuov Jor^ndaen Ndaaih oc. Mingh wuov ziemx siec nzunc liuz aeqv, meih nyei baengc longx nzengc aqv. Meih nyei ndopv yaac longx aengx benx cing-nzengc aqv. Mv baac Naa^aa^maan haiz hnangv nor ninh qiex jiez haic. Ninh qiex jiez jienv gorngv, Yie mbuo Ndaa^matv^gatc nyei ndoqv mv gauh longx jiex naaiv fai? Yiem wuov wuom mv gauh nzengc naaiv fai? Yie mingh wuov ziemx yaac longx nyei maiv zeiz fai? Za'gengh nor, se gorngv ninh hnangv nor qiex jiez jienv, ninh mv zatv ninh ganh njiec, aengx da'nqaang nzuonx, ninh ziangh mi'aqv, ninh mv haih duqv ninh nyei baengc longx aqv. Se gorngv ninh ganh mingh ziemx naaic ndoqv duqv nyei, mv baac mv zeiz Tin-Hungh tengx ninh zorc nor, ninh mv haih duqv longx. Nor mv baac maaih dauh ninh nyei bou hnamv duqv horpc. Ninh nyei bou gorngv, kuinx ninh yaac, norm dorngx aeqv, mbuo gorngv pou-tong benx bou kuinx ziouv nyei waac fai njaaux yaac duqv, zorc yaac duqv aqv. Ninh gorngv, O domh gorx aac, nduov se gorngv naaiv dauh douc waac mienh paaiv norm gong, gauh hlo nyei gong bun meih zoux nor, meih zungv ei jienv ninh nyei waac zoux mv zeiz? Wuov nyungc, domh gorx aac, nduov se gorngv Tin-Hungh nyei douc waac mienh hnangv nor paaiv meih nor, meih za'gengh horpc zuqc ei jienv zoux. Ninh gorngv hnangv naaiv orqc. Liuz aeqv, mbuo hnamv daaih nduov Naa^aa^maan zungv hnamv longx nyei. Ninh hnamv daaih ninh corc jangx taux yiem ninh nyei biauv nyei ziangh hoc, dongh ninh maiv gaengh haiz yietc nyungc waac nyei ziangh hoc, ninh nyei baengc za'gengh aqc gau bun ninh maiv haih noic maiv duqv longx. Haaix nyungc ndie hnamv daaih ninh mbuo haih lorz nyei, ninh mbuo lorz nzengc mi'aqv, maiv duqv longx. Ninh aengx jangx taux wuov dauh sieqv siepv faix nyei waac, mbuo heuc siepv fun nyei lorqc orqc. Ninh gorngv, feix duqv ninh nyei ziouv mingh Saa^maa^lie Deic-Bung buangh Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Wuov dauh douc waac mienh haih zorc duqv ninh nyei baengc longx. Wuov nzunc hnoi nor, ninh aengx tiuv ninh nyei hnyouv, ninh zatv ninh ganh nyei ga'qiex njiec daaih, zatv ninh ganh benx nyiemc faix nyei mienh. Liuz ninh ei jienv E^li^saa, Tin-Hungh nyei douc waac mienh, gorngv nyei waac mbuox ninh. Ninh ziouc mingh wuov Jor^ndaen Ndaaih ziemx siec nzunc ninh nyei sin. Ziemx liuz za'gengh cuotv daaih ninh nyei baengc za'gengh ndutv nzengc, ninh nyei ndopv za'gengh longx nzengc. Mv daan longx hnangv lorqc, liuz nduov Ging-Sou gorngv ninh nyei ndopv benx hnangv gu'nguaaz nyei ndopv nor longx nzengc. Yie louc jangx taux gorngv gu'nguaaz nyei ndopv caux mbuo mienh gox nyei ndopv nor, yie mangc yie nyei ndopv naaic gengh, se gorngv doix zuqc gu'nguaaz faix wuov deix fu'jueiv faix nor, dauh baav mangc nor, dauh maiv doix orqc, mv benx mangc nyauv nyauv nyei, gox gau. Mv baac mangc gu'nguaaz nyei ndopv nzueic gau yaauc gau. Naaiv se dongh wuov Naa^aa^maan zatv ninh ganh njiec daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux liuz, za'gengh longx nzengc, za'gengh ndongc naaic aqc peix fuqv gau. Liuz E^li^saa oix, ninh zoux nyei, ninh nyei hnyouv ninh se, ninh mv maaih yietc nyungc hnyouv gorngv oix zoux weic bun ninh duqv njang-laangc, oix zoux weic bun I^saa^laa^en Mienh duqv mienh ceng, duqv mienh taaih, duqv ninh mbuo taaih I^saa^laa^en Mienh maiv zeiz. Mv baac ninh zoux nyei, ninh oix bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Ninh oix bun mienh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh corc yiem I^saa^laa^en Deic-Bung, Tin-Hungh corc goux jienv I^saa^laa^en Mienh nyei, Tin-Hungh corc zoux gong yangh ninh nyei douc waac mienh yiem I^saa^laa^en Deic-Bung cuotv daaih nyei. Ninh oix bun Naa^aa^maan caux Silie Mienh buatc Tin-Hungh nyei qaqv, buatc Tin-Hungh nyei lingc, dongh ganh dauh ziouv ganh dauh zienh. Ninh mbuo maaih ziex nyungc mienv ninh mbuo zoux. Ninh mbuo maaih ziex nyungc mienv ninh mbuo sipv. Ninh mbuo maaih ziex nyungc ndie ninh mbuo haih zoux nyei, mv maaih haaix dauh haih zoux duqv longx aqv, mv maaih haaix dauh haih zorc ninh nyei baengc aqv. Ninh oix bun Naa^aa^maan, weic zuqc Naa^aa^maan maaih gomh huv baengc, mv baac ninh benx yietc dauh maaih lingc nyei mienh, maaih qaqv nyei mienh, zoux domh baeng-bieiv nor, ninh haih maaih qaqv nyei nuqv taux Tin-Hungh nyei jauv bun gan ninh wuov deix mienh, dongh ninh gunv nyei baeng orqc. Naaiv ninh oix bun dongh naaic deix mienh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh corc maaih ziangh jienv nyei maaih qaqv maaih lingc caux ninh mbuo yiem. Naa^aa^maan ganh duqv seix liuz mueiz aqv. Liuz aeqv, Naa^aa^maan ziouc hiuv duqv gorngv, o, a'jangx mbuo juangc jienv doqc jiex daaih wuov deix Ging-Sou. Naa^aa^maan hiuv liuz seix liuz mueiz, ninh hiuv duqv maiv maaih ganh dauh zienh, maiv maaih ganh dauh ziouv dongh haih zoux dongh I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, dongh zeih maanc muotc wuov dauh Tin-Hungh, dongh ih zanc mbuo yaac benx mbuo nyei Tin-Hungh wuov dauh. Maiv haaix dauh haih zoux naaiv nyungc gong aqv, maiv haaix dauh haih zoux naaiv nyungc mbuoqc horngh nyei siec. Kungx ninh ganh nduqc dauh haih zoux duqv hnangv orqc. Liuz wuov nzunc hnoi, ninh ziouc laengz waac mbuox wuov, mbuo jangx duqv nyei oc, jangx ninh, mbuo pou-tong gorngv mienh zoux liuz haaix nyungc bun mbuo haiz za'gengh longx gau, za'gengh maaih en zingh camv gau nor, mbuo maiv haih la'kuqv. Dongh mbuo maaih nyei ga'naaiv, mbuo maaih nyei zingh nyeic haaix nyungc longx, mbuo zungv oix bun, oix hnamv jienv oix winh bun naaic dauh mienh. Mv baac Naa^aa^maan ninh dorh nyei jiem, dorh nyei nyaanh, dorh nyei lui-houx, ninh oix dorh mingh bun E^li^saa, Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Mv baac E^li^saa maiv zipv, maiv zipv ninh nyei ga'naaiv. Hnangv naaic ninh se daaih gorngv ninh laengz, ninh hnangv naaic ninh mv zipv nor, ninh tov bun nduov E^li^saa bun ninh nyei bou, se gorngv taux ninh ganh aqv, E^li^saa, nduov Naa^aa^maan ganh aqv. Tov bun gaux i dauh lorh tor nyei nie bun ninh yiem naaic Saa^maa^lie tor jienv nzuonx ninh nyei deic-bung mingh. Mbuo hnamv daaih ninh tor mingh nor, ninh se dorh daaih zoux dongh ninh oix zaangc Tin-Hungh nyei dorngx orqc. Mv gunv ninh zoqc nyei, mv baac mbuo hnamv daaih ninh dorh mingh zoux naaic nor, nduov ninh ziouc tov liuz ninh hnangv naaiv zoux. Se gorngv mbuo ei mangc Naa^aa^maan nyei, mbuo mangc Naa^aa^maan nyei nduov eix leiz mangc nyei nyungc zeiv nor, ninh se benx I^saa^laa^en Mienh nyei win-wangv. Ninh yaac benx Janx dongh maiv jiex gaatv nyei leiz nyei Janx. Dongh naaiv nyungc fingx, dongh naaiv nyungc fingx, dongh maiv jiex gaatv nyei fingx Janx naaiv lorqc, ninh maiv haih duqv Tin-Hungh nyei en. Naaiv nyungc mienh maiv haih duqv Tin-Hungh nzie ninh mbuo. Dongh Tin-Hungh laengz bun nyei I^saa^laa^en Mienh en, ninh mbuo maiv zuqc hnamv haih duqv buonc daaih nzie. Mv baac mbuo, ninh yaac mv daan naaic hnangv. Ninh butv gomh huv, ninh maiv haih tengx ninh ganh, ninh maiv lamh kaux, ninh yaac maiv lamh hnamv. Dongh naaic naaiv deix buo diuc jauv yiem mbuo nyei maengc nor, yaac haih zoux bun mbuo nyei maengc nangv siepv nyei, zoux bun mbuo haih daic siepv nyei. Se hiuv duqv mbuo ganh maiv haih tengx mbuo ganh mi'aqv, ninh maiv haih zorc ninh ganh nyei baengc longx aqv, maiv dorngc aqv. Hnangv nor hnamv taux naaiv nor, ninh zungv maiv maaih dorngx kaux, kaux ndie-sai yaac mv zuqc. Ninh mbuo Silie deic-bung maiv haaix dauh haih tengx duqv ninh. Ninh mbuo nyei Silie nyei hungh maaih qaqv maaih lingc, ninh mbuo maaih ndie-sai ndongc haaix camv zungv maiv haih tengx duqv. Aeqv, maiv lamh kaux liuz nor, yietc hnamv yaac maiv lamh hnamv dorngx, weic zuqc gomh huv baengc naaiv ninh da'huv jienv mingh huv jienv mingh nor, mv lauh ndongc haaix ninh yaac, ninh nyei sin gunv zoux gunv waaic jienv mingh, maengc yaac nangv jienv mingh fih hnangv nyei orqc. Naaiv, mv baac Tin-Hungh nyei en nzie taux Naa^aa^maan. Maiv gunv Naa^aa^maan ndongc naaic waaic ei dongh wuov baamh mienh mangc nor, ninh dongh maiv dorngx kaux nyei mienh aqv, maiv haih tengx ganh nyei mienh aqv, maiv lamh hnamv nyei mienh mi'aqv. Mv baac weic zuqc Naa^aa^maan zatv ninh ganh njiec zoux haaix nyungc, weic zuqc jiez gorn wuov ninh maiv hiuv duqv Tin-Hungh dongh haaix dauh, mv baac ninh muangx I^saa^laa^en Mienh nyei wuov dauh caangv daaih nyei sieqv-faix nyei waac. Ninh mingh wuov Saa^maa^lie lorz Tin-Hungh nyei douc waac mienh tengx ninh. Eix naaiv ninh muangx waac, ninh muangx waac liuz aqv, ninh zatv ninh ganh liuz ninh muangx waac, ninh muangx waac liuz aqv, ninh ei jienv zoux se dongh ninh mingh lorz Tin-Hungh tengx ninh wuov. Ei mbuo bieqc hnyouv naaiv douc Ging-Sou nor, Naa^maa^an duqv goiv hnyouv caux Tin-Hungh horpc mi'aqv. Mbuo hnangv haaix nor haih hiuv dingc orqc? Mv baac jangx mbuo juangc jienv doqc wuov ninh laengz waac bun nduov wuov, mv zeiz ninh ganh laengz waac lorqc, ninh mv zeiz ninh za'gengh laengz waac bun E^li^saa lorqc, mv baac ninh ziepc zuoqv nyei hnyouv gorngv mbuox E^li^saa gorngv, ninh hiuv duqv cuotv liuz Tin-Hungh maiv maaih ganh dauh aqv. Maiv maaih ganh dauh zienh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic hnangv I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh aqv. Ninh gorngv, yangh naaic jiex ninh maiv ziec ga'naaiv fai longx fai waaic nyei haaix nyungc yaac baac, nduov wuov, waaic naaiv maiv maaih lorqc, ziec naaic se daaih ziec longx nyei hnangv. Ninh maiv ziec bun ganh dauh zienh, ganh dauh mienv, ganh dauh ziouv aqv. Ziouv se dongh faix wuov norm zorng wuov norm ziouv benx zienh, mv zeiz Tin-Hungh wuov norm ziouv orqc. Ninh gorngv cuotv liuz Tin-Hungh nor, ninh mv ziec bun ganh dauh aqv. Nduov wuov, mbuo nie mbuo hnamv taux naaiv se yangh naaic jiex dongh wuov Naa^aa^maan dongh maiv haih duqv zipv nyei en, ninh yaac duqv zipv daaih. Dongh maiv horpc zuqc maaih, ninh yaac maaih daaih aqv. Dongh maiv zic duqv zipv, ninh yaac duqv zipv dongh Tin-Hungh bun ninh daaih aqv. Dongh ninh duqv ninh nyei baengc longx nzengc gengh naaiv za'gengh peix fuqv nyei jauv. Wuov nyungc mbuo hnamv taux mbuo ganh ni, mbuo yaac fih hnangv nyei orqc. Nduov mbuo benx nduov mienh, mbuo benx naaiv lungh ndiev mienh, benx baamh mienh, mbuo hiuv duqv zinh ndaangc mbuo jiex daaih nyei ziangh hoc, mbuo maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo m'daaih maiv haih tengx mbuo ganh, mbuo m'daaih maiv lamh kaux, mbuo yaac maiv lamh kaux, maiv lamh hnamv fih hnangv nyei. Zoux haaix nyungc? Weic zuqc mbuo yiem zuiz nyei buoz-ndiev, mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev, mbuo se mv zuqc butv gomh huv baengc lorqc. Maiv zeiz gomh huv baengc, mv baac mbuo ziex nyungc baengc mbuo maaih, maaih ziex nzunc mbuo maiv haih tengx mbuo ganh. Wuov, mv baac dongh mbuo yietv hiuv duqv mbuo duqv haiz kuv fienx, mbuo duqv sienx Ziouv Yesu, sienx Tin-Hungh zipv Yesu daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv daaih, mbuo maaih lamh hnamv dorngx, mbuo ziouc haih hnangv Naa^aa^maan nor, mbuo duqv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, mbuo duqv dongh zorc longx nzengc mbuo nyei lingh wuonh nyei baengc, dongh wuov mbuo duqv njoux nyei baengc dongh naaiv yietc liuz naaiv. Mienh muoz-doic, naaiv se dongh wuov mbuo yaac maaih lamh hnamv nyei dorngx, dongh mbuo maaih norm ziangh hoc maiv lamh hnamv hnangv Naa^aa^maan nor, mv baac ih zanc mbuo duqv hiuv liuz Tin-Hungh, mbuo aengx duqv maaih lamh hnamv, maaih dorngx kaux, duqv Tin-Hungh nyei njien-youh baengh orn. Lengc jeiv nyei oix mbuox taux dongh se gorngv haaix dauh mienh muoz-doic maiv gaengh duqv sienx Tin-Hungh, maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh dongh haaix dauh, maiv gaengh hiuv duqv Ziouv Yesu dongh haaix dauh nor, mbuo gunv hnangv nor zuotc jienv zoux oc. Hnangv naaiv aa maa nor, zatv mbuo ganh njiec nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, liuz zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, zipv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv daaih, mbuo yaac fih hnangv nyei caux ninh duqv njoux, duqv njien liuz nyei maengc. Mbuo ziouc hiuv duqv gorngv maiv haaix dauh Ziouv, maiv haaix dauh haih zienh, haih hnangv Tin-Hungh aqv. Kungx kungx Tin-Hungh nduqc dauh hnangv haih tengx duqv mbuo, bun mbuo haih duqv kuh yiem, bun mbuo haih duqv njien-youh, bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc hnangv orqc. Hnangv naaiv nor se oix gorngv mbuoqc naaiv hnangv, oix liuz oix bun nzuonx wuov Wuonh Ceng fin-saeng oc, tengx borqv mingh oc, caux jienv wuov Zaan Fei fin-saeng oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Guoqv Liemh fin-saeng oc. Ih muonz duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc naaiv douc Ging-Sou orqc, gorngv taux naaiv Naa^aa^maan, Naa^aa^maan duqv zorc longx orqc. Naaiv za'gengh benx yietc douc Ging-Sou dongh mbuo duqv mangc liuz za'gengh buatc taux Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem naaiv E^li^saa nyei maengc. Mienh muoz, mbuo buatc taux Naa^aa^maan orqc, ninh benx yietc dauh Silie nyei baeng-bieiv orqc. Ninh gengh maaih mengh dauh mengh hoc nyei, ninh maaih zinh maaih nyaanh, ninh maaih qaqv, ninh mborqv jaax orqc, henv haic. Mv baac yietc nyungc dongh ninh butv se butv gomh huv baengc liuz aeqv, ninh ganh tengx duqv ninh ganh aqv, ninh gengh maiv lamh hnamv aqv. Ziex nzunc mienh muoz gorx-youz dorh muoc, mbuo haih buangh zuqc ziex nyungc nyei jauv hnangv Naa^aa^maan fai? Mbuo buangh nyei jauv nziex mv zeiz baengc tongx mv baac benx haaix nyungc fai? Mv baac mbuo buatc taux gorngv Naa^aa^maan dongh ninh buangh nyei jauv, ninh qiemx zuqc mienh tengx, hnangv naaiv nor ninh duqv mingh taux, mingh lorz E^li^saa, Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Liuz Naa^aa^maan ninh ganh hnangv nor zatv ganh njiec, Naa^aa^maan ninh duqv zorc longx. Naa^aa^maan dongh ninh duqv zorc longx liuz, ninh guangc nqoi dongh zinh ndaangc jiex daaih ninh sienx nyei zienh liuz aeqv, ninh daaih gan Ziouv Tin-Hungh, ninh daaih gan lorz Ziouv Tin-Hungh dongh zien-zien nyei naaiv dauh Ziouv. Mienh muoz, lengc jeiv nyei yie hnamv taux naaiv norm dorngx se mbuo nyei maengc, dauh dauh nyei maengc yiem naaiv cuotv seix naaiv baamh gen nziex ziex nzunc mbuo buangh sic fai, buangh baengc tongx fai, buangh la'nyauv nyei jauv fai, buangh ziex nyungc nyei zeqc naanc fai, naaiv deix jauv benx qangx dorh mbuo daaih taux Tin-Hungh nyei njoux en hnangv Naa^aa^maan nor. Ziex nzunc mbuo gorngv, Ei, weic haaix diuc yie buangh naaiv lorh, yie oix zuqc butv baengc lorh? Weic hnangv Naa^aa^maan, weic haaix diuc ninh gorngv, O, ninh zungv benx baeng-bieiv, ninh zungv maaih nzoih nyungc-nyungc, mv baac yietc nyungc dongh zoux bun ninh kouv haic se ninh butv gomh huv baengc. Weic zuqc butv gomh huv baengc nor mv haih yiem mienh nyei mbu'ndongx gu'nyuoz aqv. Ninh oix zuqc zorqv nqoi mingh ninh ganh yiem. Hnangv naaic nor, ndie-sai yaac mv haih zorc longc. Mv baac weic ninh butv nyei baengc se hnangv nor, ninh duqv lorz buatc Tin-Hungh, ninh duqv zorc longx. Hnangv ih ganh nyei maengc weic yie daaih lorz Tin-Hungh, yie lorz buatc Tin-Hungh se weic haaix diuc? Yie cuotv seix daaih butv baengc liuz aeqv, baengc, yie nyei baengc dorh yie daaih taux Tin-Hungh nyei njoux en. Hnangv nor mbuo buangh nyei jauv, jiex ziex nyungc nyei jauv fai dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo buangh nyei jauv bun mbuo koi hnyouv daaih lorz taux Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh maaih jauv, Tin-Hungh maaih jauv cuotv bun taux meih caux yie. Mbuo gunv lorz Tin-Hungh, gunv kaux Tin-Hungh oc. Tin-Hungh oix tengx meih hnangv tengx naaiv dauh Naa^aa^maan zorc longx ninh nyei baengc nor. Liuz dongh mbuo sienx Tin-Hungh mv deix, mbuo sienx jienv Tin-Hungh mv baac mbuo aengx buangh ziex nyungc nyei jauv. Ziex nzunc mbuo buangh baengc tongx fai mbuo buangh ziex nyungc nyei zeqc naanc fai, naaiv deix zeqc naanc fai naaiv deix jauv bun mbuo aengx gauh nitv fatv Ziouv, dorh mbuo daaih aengx gauh nitv fatv Ziouv. Mv zeiz dorh mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh oc. Mv zeiz dorh mbuo aengx guangc Tin-Hungh, leih go Ziouv Tin-Hungh. Dongh mbuo buangh nyei yietc zungv bun mbuo aengx jaa nitv Ziouv, lorz Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor ga'kaeqv. Zeiz nyei laaix, hnangv meih gorngv nor za'gengh zeiz nyei. Mbuo buatc wuov maaih Giduc mienh ziex dauh dongh butv baengc nyei jauv, la'baengc ninh mbuo daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh duqv njoux ninh mbuo. Ninh nor kouv jangx nor ninh mbuo daaih nor ninh mbuo hnamv gorngv oix zorc baengc hnangv, oix zorc baengc hnangv fai oix longx baengc hnangv. Mv baac nqa'haav ninh lauh, ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, haih gengh haih tengx ninh. Hnangv Naa^aa^maan, hnangv fin-saeng gorngv nor, Naa^aa^maan naaiv ninh gorngv, kouv jangx naaic ninh zungv sienx ninh daaih. Liuz nqa'haav ninh gorngv mv maaih haaix dauh zienh, maaih dongh naaiv nduqc dauh zienh hnangv dongh haih tengx duqv ninh. Maaih ziex dauh mienh muoz za'gengh camv haic lorqc hnangv naaic nor. Dongh wuov Tin-Hungh hnangv gorngv maaih baengc nyei jauv nor bun ninh mbuo lorz haih daaih lorz gan Tin-Hungh fai sienx Tin-Hungh. Se gorngv ndau wuov dauh baav mienh ninh mbuo hnangv daaih lorz Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo hnangv gorngv, hnangv Naa^aa^maan nor maiv baengc nyei ziangh hoc, maaih henv nyei ziangh hoc, maaih qaqv, maaih cong-mengh, maaih ziex nyungc, mv qiemx Tin-Hungh, mv qiemx zuqc Tin-Hungh, naaiv ninh mbuo mv haih daaih lorz Tin-Hungh. Se gorngv ngaengc nyei mienh, mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh henv nyei, mbuo ganh maaih cong-mengh nyei, mbuo ganh maaih zingh nyaanh, mv hiuv hoic mbuo haiz ganh zungv haih bangc duqv ganh nyei nor, mbuo mv haih lorz Tin-Hungh. Haaix zanc dongh mbuo haiz gorngv mbuo haiz mau, mbuo za'gengh haiz qiemx Tin-Hungh aqv, mbuo gengh haiz qaqv nzengc aqv, mbuo ganh benx hiuv duqv ganh benx zuiz-mienh aqv, za'gengh haiz kouv haic. Mv maaih dauh tengx mbuo, mbuo ganh nyiemc mbuo ganh faix, mbuo ganh zatv mbuo ganh hnangv naaiv aa maa zatv ganh hietc aqv, mbuo haih lorz duqv buatc Tin-Hungh. Ziex nyungc daaih hnangv naaiv nor cuotv daaih. Hnangv naaiv muangx dienx taaih mienh ziex dauh, hnangv naaiv weic baengc nyei jauv dorh ninh mbuo daaih, mau nyei jauv dorh ninh mbuo daaih, kouv nyei jauv dorh ninh mbuo daaih, haiz ninh ganh hiuv duqv ganh faix ganh benx zuiz-mienh ganh maiv haih tengx ganh dorh ninh mbuo daaih. Benx hnangv yie ganh mv baac yietc dauh dongh wuov, kov jangx jiez gorn aqv, laaic kov jangx jiez gorn daaih sienx Tin-Hungh naaic, wuov weic zuqc biauv zong naaic mienh gorngv die maa mbuo, wuov muoc mbuo, gorx mbuo sienx Ziouv nzengc aqv, zeiz nyei ganh hnangv. Gorngv haih sipv mienv aqv, haih zoux mienv aqv, haih zoux wuonh aqv, oix zuqc sienx Tin-Hungh nor se, nor se mingh aqv maah, mbuo ganh sienx. Naaiv nqa'haav maaih maanc caux mienh lunx mienh jiu dong doic, jiu dong doic mangc Ging-Sou, o, mbuo se daaih hiuv duqv Tin-Hungh. Naaiv se mv zeiz dongh mbuo ganh hnangv gorngv tiuv sienx fim, tiuv wuov buonc zaangc nyei jauv, mbuo za'gengh hiuv duqv taux Ziouv, za'gengh haih njoux mbuo maengc wuov dauh Ziouv, njoux mbuo nyei zuiz, guangc mbuo nyei zuiz wuov dauh Ziouv. Nor mbuo cingx daaih haih aengx goiv hnyouv daaih aengx zipv Ziouv, sienx Ziouv yietc nzunc cingx daaih zoih yungz daaih. O, zeiz nyei ga'kaeqv gengh oc, ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac, Naa^aa^maan nyei maengc benx nyungc zeiv bun mbuo duqv hoqc oc, bun mbuo duqv hoqc yiem mbuo nyei maengc, mv gunv sienx nyei mienh, mv sienx nyei mienh fai oc, mbuo hoqc hiuv weic mbuo buangh nyei nyungc-nyungc sic dorh mbuo daaih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, dorh mbuo daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, dorh mbuo daaih kaux Ziouv Tin-Hungh. Liuz aeqv, mbuo kaux Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo oix buatc Tin-Hungh nyei qaqv, oix buatc Tin-Hungh nyei hatc maaz, mbuo oix buatc Tin-Hungh nyei hnamv duqv hinc njiec taux mbuo nyei maengc oc. Hnangv laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh mbuo duqv bieqc daaih yiem gorn taux dueiv, dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv, yaac tov naaiv douc Ging-Sou nyei waac orn taux mbuo nyei hnyouv oc, bun mbuo bangc kaux Ziouv Tin-Hungh oc, hnangv Naa^aa^maan nor, bun mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux, bun mbuo ganh longx Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh gaengh tengx dorh jienv liuz, fih hnangv nyei oc, zinh norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih oc, hnamv daaih oix biaa dauh fin-saeng nzuonx daaih nzoih fai? Hnangv naaiv nor se laengz zingh oc, laengz zingh zuov diuh nzunc diuh norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Hnangv naaiv nor setv mueiz ga'kaeqv ih muonz gorngv maaih hnyouv fai maiv hnyouv nor, ih muonz ga'kaeqv dorh mbuo daux gaux guonx naaiv norm ziangh hoc oc. Se maiv hiuv oc, nqa'haav laai nor se guaan taux mienh muoz yietc zungv, ndo wuov yiem Laauh Guoqv, Taiv Guoqv nyei mienh muoz, se gorngv yiem Meiv Guoqv, Janx-Zei Guoqv mv baac yie mbuo maiv nqemh lorqc. Daaih taux yie mbuo koi norm wuic, dongh norm wuic yiem naaiv Zingh Haiv oc, yiem naaiv Meiv Janv nquenc, yiem naaiv Zingh Haiv Saeng. Yie mbuo maaih norm wuic yiem naaiv 30 hnyangx, dienx taaih buangv 30 hnyangx nyei wuic caux jienv, i norm wuic juangc jienv norm dorngx, juangc jienv ziangh hoc nyungc. Ga'kaeqv yiem naaiv mbuo yaac aengx ziux oc, ziux cuotv yiem naaiv dienx taaih, Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo ziux cuotv yiem naaiv dienx taaih nyei oc, yiem naaiv dienx taaih ziux cuotv. Hnangv gorngv lungh hnoi zanc fai lungh ndorm zanc, lungh muonz zanc mbuo ziux nyei. Se gorngv mienh daaih mv duqv nor, se gorngv yiem go wuov deix oc, za'gengh daaih mv duqv nor, mangc naaiv dienx taaih yaac duqv nyei oc, mangc naaiv dienx taaih. Zien-zien naaiv mangc dienx taaih naaic, ninh mbuo buatc mbuo hnangv, mbuo mv buatc ninh mbuo laah. Se gorngv ninh mbuo daaih, mbuo buatc ninh mbuo hmien doix hmien, za'gengh gorngv waac nanv buoz huo duqv taux, za'gengh gauh longx jiex lorqc laah. Yie naaiv gu'nyuoz naaiv huo maiv taux, kungx haiz waac haiz qiex hnangv, buatc nzaangc hnangv, buatc fangx hnangv, huo maiv taux. Daaih taux yietv duqv huo nanv buoz naaiv gengh haiz longx hnyouv haic lorqc. Hnangv naaiv se mbuo lomh nzoih daux gaux oc laah. Ziouv, Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc ndongc wuov Naa^aa^maan nyei maengc dongh duqv njaaux taux yie mbuo. Yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh ndongc wuov guv liemh fin-saeng duqv mbenc duqv njaaux taux yie mbuo, za'gengh haih orn hnyouv haic Ziouv Tin-Hungh aac. Hnangv daaih mv daan yie mbuo i laanh yie naaiv hnangv, yie muangx dienx taaih mienh yietc zungv yietc fih hnangv nyei Ziouv aac. Naa^aa^maan nyei maengc za'gengh hnangv ziex dauh nyei maengc nor, dongh haaix dauh lorz Ziouv se weic baengc hoic zuqc fai baengc wuov torngv kouv zuqc yie mbuo, yie mbuo ziouc daaih lorz meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih, dongh meih ganh hnamv haic yie mbuo. Mv gorngv yie mbuo mv benx I^saa^laa^en Mienh hnangv Naa^aa^maan nor benx diex fingx mienh, mv baac meih Ziouv Tin-Hungh hnamv, meih Ziouv Tin-Hungh korv-lienh, meih Ziouv Tin-Hungh yaac njoux yie mbuo, guangc yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo duqv benx meih nyei naamh nyouz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Lengc jeiv nyei tov meih Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun duqv fin-saeng duqv mbenc Ging-Sou daaih njaaux yie mbuo, yaac orn yie mbuo hnyouv, yaac bun yie mbuo duqv buatc taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh hlo haic. Yaac tov daux gaux weic maaih ziex dauh yiem naaiv mienh muoz muangx dienx taaih hnamv daaih ziex dauh yietc daaih hnangv naaiv maa nor, maaih baengc hoic bun ninh mbuo, maaih kouv naanc hoic ninh mbuo, bun mv deix qangx bun ninh mbuo haih daaih kaux meih Ziouv, yaac tov meih Ziouv za'gengh korv-lienh yaac za'gengh tengx oc, hnangv tengx naaiv maa nor. Se Tin-Hungh aac, yie mbuo dor-ziec meih, yaac tov daux gaux weic ziex dauh se gorngv haaix dauh maaih baengc maaih haaix nyungc, tov meih Ziouv yaac orn hnyouv ninh mbuo, tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo lamh duqv jiex. Yie mbuo dor-ziec meih, yie mbuo dingh njiec, yie mbuo hitv kuonx, yaac tov meih Ziouv Tin-Hungh njang-laangc yaac ceix en ceix fuqv bun yie mbuo yietc zungv. Dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Ok, nor se laengz zingh oc laah, ndau wuov lengc jeiv nyei korv-lienh fin-saeng yaac caux yie buatc maaih ziex dauh fiev daaih gorngv, za'gengh yie buo dauh fin-saeng, laengz zingh buo dauh fin-saeng, za'gengh maaih biaa laanh nyei naaiv. Yie mbuo se maaih buo laanh, za'gengh mbuo maaih biaa laanh, se laengz zingh oc. Hnangv naaiv, hnangv naaiv se mbuo dingh nzengc mbuo naaiv oc, ih muonz. Ih muonz mv baac jangx ndorm oc, jangx ndorm mbuo orqc, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv fih hnangv nyei orqc. Mv baac jangx ndorm ziangh hoc nor tiuv oc, gorqv-kaeqv mbuo buangh nduoh norm, lungh ndorm zanc orqc. Buangh nduoh norm. Ok, jangx ndorm buangh daaih nduoh norm. Ok, nor Tin-Hungh ceix fuqv oc. Nor bye bye mienh muoz laah. Bye bye oc, baengh orn nyei oc, bye bye.